Helo bawb, fy enw I yw Mr White ac fi yw athro eich plentyn chi y flwyddyn yma mewn dosbarth 4B. Felly, pwrpas y fideo yma yw i roi trosol o cyflym iddo chi o beth rydyn ni wedi bod yn wneud yn y dosbarth ers ni dod nôl i'r ysgol yn mis Medi. Felly, ymddiheuriadau fod dwi'n methu cael y sgwrs yma gyda chi yn person yn wyneb i wyneb, ond dwi'n gobeithio am rhyw bwynt dros y flwyddyn gallwn ni gwrdd wyneb i wyneb i drafod eich plentyn chi. Felly yn gyntaf, dwi'n mynd i siarad am lles. Felly mae lles wedi bod yn rhywbeth rydyn ni wedi, fel ysgol wedi bod yn ffocysu arno ers i eich plant chi dod yn ôl yn mis Medi. Felly, mwyn edrych ar ôl lles eich plant chi, rydyn ni wedi dechrau gwneud sesiynau lles ar bore dydd Llun ac hefyd ar prynhawn dydd Gwener. Nawr, pwrpas y sesiynau yma oedd i roi cyfle eich plant chi i gwneud rhywbeth roedd nhw eisiau ac i dysgu rhywbeth newydd. Felly ar dechrau'r flwyddyn, roedd ni wedi dod at ein gilydd i dod lan gyda lot o syniadau o pethau hoffwn ni gwneud fel dosbarth. Rhai o'r syniadau oedd i fel creu roced, i dysgu sut oedd awyrennau yn hedfan, i chwarae gyda dyfeisiau technolegol. Hefyd ni wedi bod yn creu pethau fel anifeiliaid mas o origami ac rydyn ni wedi gweld bod y sesiynau yma wedi fod yn buddiol iawn i'r plant. Os ydyn ni'n symud ymlaen nawr i ein thema ni ar gyfer y tymor yma, teitl ein thema ni yw Enw da yw'r trysor gorau. Nawr, ar ddechrau'r flwyddyn roedd ni wedi trafod gyda'n gilydd beth yw enw da ac efallai pa fath o bobl sydd gyda enw da. Nawr, roedd y plant wedi edrych o gwmpas nhw i ddechrau ar y bobl sydd o gwmpas ni sydd gyda enw da, sef ein ffrindiau ni, ein teulu, y staff o gwmpas yr ysgol, ac oeddwn ni wedi dechrau traddod y rinweddau sydd gan y bobl yma. Nawr, gan defnyddio rinweddau yna, oeddwn ni wedi dechrau edrych ar y arwyr oedd o fewn ein cymuned ni, ac oherwydd popeth sydd yn digwydd ar y foment, oeddwn ni wedi ffocysu yn fwyaf ar y staff sydd yn gweithio fewn GIG, yr NHS. Felly, oeddwn ni wedi dechrau trafod y bobl fel y doctoriaid, y nyrsys, y cogydd a'r glanhawyr sydd yn gweithio fewn yr NHS, y fath o bethau maen nhw'n gwneud, ac hefyd pa fath o impact maen nhw'n cael. So dros yr wythnosau nesaf yna, ni wedi bod yn edrych ar y swyddi yn fwy penodol. Enghraifft wythnos diwethaf, oeddwn ni wedi bod yn edrych ar y sgerbwd, a sut mae doctorion yn dysgu am wahanol rhannu o'r sgerbwd. Felly oeddwn ni wedi dysgu am fel y penglog a'r asena, i'r asgwrn cefn, ac hefyd ar yr esgyn o gwmpas y corff. Jyst i ddysgu am sut mae'r corff wedi cael ei greu, strwythur y corff, a hefyd beth mae'r wahanol rhannau o'r corff yn gwneud i amddiffyn ein organau ni tu fewn. Dros y cwbl o wythnosau nesaf nawr, rydyn ni'n mynd i fod yn ffocysu ar y synhwyrau, ac yn fwy benodol rydyn ni'n mynd i fod yn edrych ar wahanol arwyr sydd efallai wedi colli ein synhwyrau. O ran ein gwersi iaith Cymraeg a Saesneg, rydyn ni wedi bod yn edrych ar wahanol storïau sydd yn cynnwys arwyr a dehirod y fewn iddyn nhw. So, rhai o'r straeon rydyn ni'n bod yn edrych arno yw Wendy Wlanog, oedd yn stori oedd yn sôn am yr amgylchedd ac arwyr y dehirod y fewn yr amgylchedd. Hefyd ni wedi bod yn edrych ar y stori Broken Rock Paper Scissors yn Saesneg ac The Day the Crayons Quit. Ac o gwmpas y straeon yma, rydyn ni wedi bod yn trafod pethau athronyddol fel ydy arwyr pob tro yn gwneud pethau dda ac ydy dehirod yn gallu newid ei ffyrdd i fod yn arwyr yn y dyfodol. Felly, o gwmpas rhaid ni wedi bod yn gwneud tasgau ysgrifennu gwahanol. Enghraifft, roedd ni wedi ar ddechrau y flwyddyn yn dychmygu fod ni yn goleuadau stryd pan oedd y clapio yn digwydd ar gyfer yr NHS. Hefyd ni wedi ffocysu lot ar ysgrifennu llythyron yn ôl at bobl
sydd yn arwyr yn ei cymuned ni yn ateb cwestiwn iddyn nhw, ac hefyd rydyn ni wedi bod yn rhoi ein hun o fewn esgidiau y cymeriadau gwahanol yma sydd o fewn y straeon i ysgrifennu llythyron nôl ac ymlaen i bobl eraill o fewn y stori. Gyda mathemateg, roedd ni wedi tynnu popeth yn ôl i'r pethau sylfaenol. Felly roedd ni wedi ffocysu ar pethau fel adio, tynnu, lluosi, rhannu, dwblu ac haneri i ddechrau, yn dysgu am wahanol technegau, gwahanol dulliau i dod o hyd i atebion i'r cyfrifiadau. Dros y cwbl o wythnosau nesaf lan tan Nadolig, rydyn ni'n mynd i bod yn ailadrodd dros y sgiliau yna, ac wedyn ar ôl Nadolig byddwn ni'n ffocysu'n fwy ar pethau fel arian, amser, cymesuredd a siapau ac yn y blaen. Ni hefyd yn cael ein gwersi addysg gorfforol ni 2 waith yr wythnos ac rydyn ni'n ffocysu ar pethau gwahanol pob tro. Felly mewn un o'r wersi rydyn ni'n ffocysu ar pethau sydd yn fwy ffocysu o gwmpas addysg gorfforol. Felly enghraifft o hyn yw yn diweddar rydyn ni wedi bod yn edrych ar technegau rhedeg, beth yw'r technegau gorau ac arbrofi gyda wahanol ffurf o redeg gan dod i penderfyniad ar y ffordd gorau i symud o gwmpas. Hefyd o fewn ein gwersi addysg gorfforol ni rydyn ni'n cael gwersi chwaraeon, lle rydyn ni'n ffocysu ar sgiliau gwahanol mewn campau chwaraeon. Felly enghraifft o hyn yw ni wedi bod yn ffocysu ar pêl-droed a pêl-fasged, yn ymarfer sgiliau fel pasio, saethu ac hefyd ein sgiliau driblo o gwmpas gyda'r pêl. Felly dyna trosolwg gyflym o beth rydyn ni wedi bod yn wneud dros y tymor gyntaf. Nawr, os oes unrhyw cwestiynau gyda chi, cysylltwch gyda ni yn yr ysgol. Gallwch chi wneud hyn unai ar Teams ar y tîm flwyddyn 4, neu gallwch chi ffonio neu e-bostio drwyddo i'r ysgol a na i gwneud fy ngorau glas i ymateb i hyn. Ac dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at cael sgwrs gyda chi am eich plentyn chi yn unigol.